et l'on ne songe plus, tant notre âme saisie se perd dans la nature et dans la poésie, que tout près, par les bois et les ravins cachés, derrière le ruban de ces collines bleues, à quatre de ces pas que nous nommons ces lieux, le géant Paris est couché. On ne s'informe plus si la ville fatale, du monde en fusion ardente capitale, ouvre et ferme à tel jour ses cratères fumants. Et de quelle ère les rois, à l'instant où nous sommes, regardent bouillonner dans ce Vésuve d'homme la lave des événements.